Bonjour, bienvenue sur ma chaîne. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je vais bien. Je partage avec vous la recette de grand-mère. C'est un antibiotique fait maison car l'hiver approche à grands pas. Donc, il faudrait se protéger. Alors, pour cette recette, nous avons besoin de la cannelle, du citron, du gingembre et du miel d'abeille ou alors le miel bio. Si vous ne trouvez pas le miel d'abeille. Alors, vous lavez le citron, puis vous trempez dans de l'eau avec du vinaigre ou alors du bicarbonate alimentaire. Si vous avez le citron bio, vous n'avez pas besoin de le tremper. Donc, étant donné que je n'épluche pas le citron, donc je dois le mettre avec sa peau afin de profiter de tous ses bienfaits. Et je viens maintenant stériliser le bocal dans lequel je vais mettre tous mes ingrédients. Le bocal stérilisé, je le sors de la marmite pour ajouter mes ingrédients. Je mettrai tout à l'intérieur, comme vous allez le voir dans un instant. Ce sirop est très efficace pour la toux, la grippe, les maux de gorge. Vous donnez 2 cuillères à café à vos enfants et les adultes 2 cuillères à soupe chaque soir. Vous pouvez le donner même vous pouvez le prendre avant d'être malade. C'est-à-dire faire une cure de 3 jours. Et quand vous êtes malade, vous le reprenez. C'est vraiment efficace et ça vous soulagera. Je viendrai rajouter le miel au-dessus de telle sorte que tous les produits, tous les ingrédients soient immergés dans du miel. Et puis vous refermez la boîte, vous mettez au frigo, je le garde au frigo pendant 3 jours. Dès le 2e jour, vous pouvez déjà commencer à consommer parce que la texture sera déjà légère. Parce que ça donne après un jour, vous voyez qu'il est déjà presque liquide. Au bout du 2e et 3e jour, ce sera encore plus liquide. Et c'est prêt pour protéger votre famille. J'espère que la vidéo vous a plu. N'oubliez pas de liker et de vous abonner. Ciao, merci.